Pergaulan bebas, seekor waria hamil di luar nikah. Waduh, bener-bener sekarang ya pergaulan nih. Metik kelapa di pinggir kali. Kelapanya jatuh, yang ketijoran. Saya kira siapa kali? Betulnya tengah aja baju koran. Ambil selampe di rumah si Marco, beli kangkung di rumah si Atun. Orang mah kalau baru nyampe, ngucap assalamualaikum, lalu ngapa langsung pantun? Sincum di bubur. Lah kok sinjum di bubur? Pan tadi kata Cang Haji suruh assalamualaikum. Lah iya pak. Lantas? Sincum beli bubur. Assalamualaikum ya ali kubur. Bocah sial dangkalan lu. Aduh.